Les Seigneurs de l'Ombre. Poème 3. L'Enfant de l'Ombre. Se substituant à l'air glacé et virevoltant dans la nuit, masquant son aura maléfique par trop indiscrète, la silhouette se sentit attirée par un secret enfoui qui s'émanait de cette demeure au charme ascète. Elle n'aurait su dire avec exactitude en cet instant ce qui l'avait hâtivement mené en cet art familial. Ce mélange improbable de calme au ton belligérant, empoisonnant l'air envoûtant, devenant carcéral. Utilisant ses pouvoirs dépassant le compréhensible, elle sonda de manière imperceptible ses habitants, afin de découvrir la raison au demeurant invisible, lui donnant cette vive soif tournant à l'assaillant. Ses pérégrinations la menèrent vers une petite pièce, un lieu où l'innocence respirait à plein poumon, venant d'un berceau empli d'une attirante faiblesse, l'obsession s'accordant soudain avec l'attraction. Ses gestes accaparant toute forme de la moindre raison, elle s'empara de la forme douce et fluette au teint pâle, avant d'obéir à un instinct interne en totale adéquation, voyant déjà en cette créature une descendance idéale. Les êtres inférieurs lui servant de parents par trop indignes tentèrent bien de s'interposer à son mystique projet, mais elle eut tôt fait de les faire s'opposer par des signes, faisant découvrir le secret de la femme au mari effaré. Le frère de ce dernier a la réputation de coureur impénitent, ayant conçu l'enfant avec son épouse hautement consentante, lors d'une soirée où l'alcool l'avait fait place à l'acoquinement pour se finir en fusion aux volutes charnelles et déferlantes. Cette trahison évidente les fit oublier la furtive présence de l'ombre leur ayant ravi la preuve de leur déflagration, occupés à s'expliquer en jurant aux accents d'appétence, semblant mettre une fin évidente à leur fragile relation. Les pleurs et les cris tonitruants de la femme infidèle résonnant dans l'espace confiné du bien modeste foyer, alors qu'elle tentait de rattraper la cause conflictuelle pour lui reprendre son bébé s'éloignant dans l'obscurité. Mais ce dernier et son ravisseur avaient déjà disparu, fondus dans les ténèbres, sans laisser de traces tangibles. Ce soir, des vies s'étaient durement fissurées sans retenue, pendant que se dessinait un destin aux couleurs ostensibles.